Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Oliazache alibe mlandu. Oliazache alibe mlandu. Toyamba nditokoze kwambiri abale anga nonse amene mwabwera pano. Mwabwera anthu ochuluka pa ntaka yaka. Ambuye akudaliseni. Nkhani ili pano ndi nkhani yokuza aliyense payika. Munthu ukakhala pamudzi kumafunzo na mfumu ali kuti kwa mafumuwo njamene amayang'ana zonse za pamuzi. Ndiye ndikutokoza ndi mafumu athu chifukwa chofika pano ndakunyadira kwambiri. Ambuye akudaliseni. Ife andale nthawi zambiri timalephera kumvesesa anthu amene Mulungu anatipasa kuti tayang'anire. Nonse amene mwabwera apa, nonse aliyense payika mwandiyazana. Anani hapa mwajazanu. Pagana mwajazanu mulibe mulandu. Kipulila zifayani kumakala kutanganirana. Awadya chipandi changa. Ele kwatenga anthu watu. Alipo pano wajaza chipandi. Alipo pano wajaza kweria. Kuna ndukuti wadi ya zache alimenya lodi umaganiza mene kufunira, umapita kumene kufuna, umakhala mene kufuna kukhala, umavina tasifu na iwe, umacheza mene kufuna iwe. Koma ukajaza mwini, ukangojaza mwini olosika na kuti wajazako ukadiwe taima angavute. Koma asanejezako taima akukuyang'ana ulendo wajazache alimenya lodi abale azanga. Nthawi ya pa 16 September chaka chino ndi date imene siyana mwa disapo zina zonse mbuyo. Ndikuti ineyo ndili mu office ya Vice President wa dziko, ndiponso ndine State Minister for Public Service Delivery. Mwanjira ina chino zonse za boma iliyonse ya boma ndimayang'ania ndine mapasipoti, kugula mafuta, chilichonse ndimayang'ania ndine. Ndiye ine ndikamakuza ndikuti ukuti ukusukuli bwino uku munivesese. Amene ali pano ndikamanena izi sindikunena kuti ndidane ndi munthu kapena ndipakise manyazi munthu kapena ndiyambane ndi chipani. Komano dziwani ichi, boma la Mulungu limagona pa zinthu ziwiri: chikondi ndi chilungamo. Ineyo ngati Vice President maufulu onse zokoma zonse andiunjikira. Ali munthu wina akukhala phee kuti zokoma zili panozi tauna na sirikaliwo tauna ndibagaliwo. Ine bwanji ndikukhala phee mpaka ndikamayenda ikwane nditengepo zanga ndikakhale pansi ndizingonjoya. Koma ineyo kumene ndikuchokera, kumene ndabadwira, ndaphunzitsidwa kuti ungalemere ungachuke koma ngachisulira liso kwa anthu ena kunali bwino kwathu sabadwe. Ngati ungalemere ungachuke ngatifaika liso kwa anthu ena kunali bwino kwathu sabadwe, pakuti ndiwe temberero. Mwakhala mbirimbiri panopo sinakupasilikana kalikonse. Mwabwera kuzandimvera ineyo nonse muli apa aliyense. Ngati zimene ndikulankhula ndi izi kulankhula ndikunama. Mulungu akuona fulani akuona. Mulungu amatemberera amalanga mwachisisa akafuna. Ndiye ndikukuza ndikuti mene naima pano ndikukulankhulani wani wamanyazi tulu wachisoni kuti anthu azuza ifanya ndi awawa. Sopo ngati munthu alephera kwagula sopo
angakule malaza kuti amangire nyumba. Taona ni easy 2025 kumalawi pamayaka George. Sona ile ni manoba vice president wa Zikro. Kumati programu ya Zikro mtu kumaka George. Sima nyanza vile. Mtu kubayenda ngatuli sogoleri. Kunyanda kwako yamenibanja. Muntu amamuna kunyanda kwake nimene kazi wacha kuonekea. Muntu amamuna kunyanda kwake nimene anake akwendera amena kuonekea. President, vice president, nuna, ma-MP kunyanda kwao nimene tumonga wali kuonekea. Hapa kinga yale ni George. Yodi nabati kuyende Zikro kuyende Boma ndiko safuta utapitira kwa Chimosi. Utapitira kwa Chimosi ndio safuta muntu amenya abera ndikupanjoka nyuma yako amenya ndizako. Muntu amenya libala numpawi on your behalf amenya ndizako. Ineyo kutaka kuna kuti simathenga kuthandiza Boma kuti likwere kusali president kusali vice president ndikati vice president wo ndikamaliza katanazo. Itanza Boma ndili kuja kuba andale jambo futa samanga. Andale samanga ndiza kuja amela kuja kwa Zikro, amela kuja kwa Boma yanzeru ai. Timona katoka yajali wadi anzeru. Zina kaa kuti tima ziwa kuti kuja kumula anzeru ile kana kuja kwa kanza Boma. Kwa maana wakatimo kwa kuzua kuti wakuja samanga kwa ndukulimba na nzoni banazo ili kati. Mimi ni masaka kuti dikale president wa zaki. Ndizipanga zile bangalezi. Nazo kuti maufure na ndilandibwa. Wote wezerwa azidokeza. Na azipanga za bitikupa, tukumenya, tukutani. Zosozo ni maziwa. Kumandima ati amina ara zosafe ndani. Amina zosafe ndani. Naka basu nende kutumali. Kuti kunipago akanipa anje lazima. Ngani pano aliyense adadawulire anake mukamati kutamukavote siku eri yakuti tikavotera chani inyuma mwanu ya kazanu chipaka ndimali mavuto anyuma manungu chakudya nyuma manungu tikamati pakomo pano ndiye moyo wanu ndidani lero mwa ifeyo andali tisalengezera kuti lero li isako chalipeleka pa 16 chisteka tisapati wa 16 September chaka chamawa kasita chaka chimozi chiru sanso. Ndani maifa vetu paka makampeni hata pitile kuona atu. Ndani hata turuze ndumaendera atu ndumatadiza. Kwa hivyo ni business mudisante tikata mapando ndizipangazanga. Kuona ile ndugu challenge kuti ndikufuna pa 16 pasala fike antu mwayo no ave kuti kujama tafuna kale president azipanga easy chimozi ndiambe kuchipanga tsakane mavoti. Ndiambe kuchipanga tsakane wali mavoti. Iyo kaza kuzikota ineyo iwe kazaga ndima kugonda ndikaza kukwatira ndizaku ineyo aliduzu sakuma vito hapo kaiwe ndikaza kukwatira zakukulira zakuma pakati pano patokupaka stade kai zakukulira no. Ukakala president wa Japan, you should be ready. Pakali pano to have friends munja kose kwati kwa basi. Pakali pano bali kwati kwa basi amba kusaka kuna uti ife huyo disapota huyo ni president huyo onama yeti kuti nibange proof kuna kuti ile sina kuliko nipatikane president ai na kuna chino kwa Agra Zaka 26 ndaenda bali kwa mbi basi kwa basi ambi ndo makusisika akakoni manganya ayo manganyayo sono ambaye manganyayo akana kama nduna manganya akana kama vice president hiyo umanganya ni mauvara umanganya ni mauvura ni mauvara kwa tau yake ni mauvara kwa tau yake ile ni bele nyuma manga zile kama manganya serikali ya wawa afu dalichiga update za ileo asili serikali tiba za manganya ndio kai ni mbele
pano ni nkhani ya inu Mulungu wakumwamba ndi moyo wanu. Dziko lafika pothina, dziko lafika pothina. Chimene tikufuna ife tikamanda kuti kwa mayanga akukhala chochi 2025 akuoneka chochi isaini yonena kuti kuno kuli mphawi, isaini yoti kuno kuli mphawi. Ukakhala mtsogoleri ukabwera panopo uzipanga manyazi ndikuti abale chikhululukireni izi isambi mukatiyangane manyumba mwathu mwazibale athu muli izizi ayi mayi uya wacheni mamuyangana ineyo amakuti sakalongonda kwathu kumulaje namuyangana wakuti sakalongonda ndikuti uyu mayi angawa akuti sakalongonda apeza kalama akukagula macheso amene wakatula soko mayi kusakalongonda mayi yakusa zikwete ndalama zake zakagula mafuta anyali aluyika soko. Anthu osauka okutisa masamba okutisa bonya okutisa nandolo akutulidwa soko chimene chili polisi ya dziko kupita kulikonse za Kaisara kwa Kaisara. Koma ndalamazo tikupanga nazo chani mbao ndiyoti mukatenga misonko lero izibwerera kwa ini yakero. Koma lero misonko tikuitenga pita ndikuchipatala mankhwala kulibe, misewu yokupika ngati malijene kapena malihonga. Inu musikhala pendi kuzifunsa akazanga amunanga ndale ndizimene zizi kwani tikupita kuti ndikuuza ndi chisisi mukamaona ambiri akudana ndi ineyo ndikuuza chisisi chake nachi. Boma lililonse muyang'ane timu ya mpira ya Malawi ikafuna kuti imsonkhana amatenga polisi amandirasi sivo onse aja kukhala timu imodzi kukamenya mpira kuyimirira dziko la Malawi. Pakali pano muyang'ane ma president aliyense wakana kukhala ndi zachi tipanikizane ni iya ndili changa iwe ndili changa abale tipanikizane taniza anthu ndili changa akamana mabino iwo kawakuti kugawana nyama sana ipi now kwani Mulungu analenga anze mu chipande chimodzi. Ineyo pamene ndikusiyana ndi onse ndikuna kuti ineyo muda kuti pali mali ko usi akulu amene osamveka chifo yani ndatosani pali aliyense kuchoka pa ine straight kwa anthu ammizi. Chifo yani anthu ali apa ndamera mama anthu ali pakatiwa akulu apa amapa kapisa kutekeleza wina atenga wao kisafika chimanga chinatenga chao. Komanso ine apa patakhala ndani ine tikuti ADPP anzeru ADPP okonda dziko lawo osati atambali ndikatenga boma muzaona ndaatenga khala ndi apapa. AUTM anzeru odziwa chimene kuchita khala ndi apapa. MCP anzeru ozomera kuchita khala ndi apapa. Tikapanga choncho kuti kuchipani kulikonse kumene kuli anzeru ndiye amene sali andale tapera ndichikonza dzikoli kuliba kuvuta chitukuko chiyenda chifukwa akakhala pansi samakamba za ndale samanena sonya dokausi inuyo kuti mukale pampando ifeyo tikukale pampando kulibe ambiriwa amaopa amene azungulira president wabwino koma amene amuzungulira jendani akabani president wabwino koma amuzungulira kuyambira mbuyo kosemu amanena amuzungulira jatiwo amanena akulu amene amuthandiza kampeniwo amene wagaira maudino asanafike ngomamo jamene amaopa iye inetu ndipe amene kumuopa iye boma kujenga ngati lero palibe angabwere pati kodi patatu chakusanza kampeni kulibe. ADPP ndikuita uchito chipani chilichonse Malawi unotu kwatina Malawi watina alendo akabwera odi mutu kamwe kuchipita kali ya abali aja chanyiswa awa ndina chilungamoto anthu akuvutika ndiye inu nonse amene muli apa kusaka kuli ndi inu pa 16 mufuna musiyane ndi izi kulima agriculture ulimi petereza mutenga kuti zina zifuna kulula pano ndikamakulula kulongwe ndikabangula kwene kuzamba amatata uza ichichi ndifuna chimozi chimene amagaza usi chikateke ndikuuze kuti chikuteka muchimba kuti chikuteka ndipo simudzakhulupirira mpaka na zambe ngati kodi kuchitika
nkhani tonena kuti ziko ili aliyense akakama mbuto yake ibwereza palibe zovuta. Akuchipatala aleke na kuchipatala apange zimene zonso. Ma business akuvuta anthu kuti apita kunja ndalama zakunja kulibe forex kulibe. Asiye na mabanki ndiye wanapita kusukulu kupanga za chuma apange osati chuma nono andale awelea panga ndimakuti ukagana kuti ndi watu kapena yani ndi watu mboma muli anthu anzeru masivo servants hata kutukula boma ilili na challenge kuti ana dilero achakwera ndengero akasungidwa uko ine akasunge uko nduna akatisunge uko maye pia akasunge uko chingwasi yabo makauka masivo servants kuti 2 weeks yene sadi bomani simu jifuna rifandali kuna musabere so musabere amene timaononga ndifeyo. That's why I'm saying aliyese mambuto yache kianzie ma civil servants tayaka mu civil servants masawe na akana pasa mpaka no andale bweza mara sanja kusuli bajikumi alibena kuchito kwa uzandale la sanja kusuli hapo mbele ndima muziwa hapo sanja bajikumi chimendi kula kula jana kuti andale pangani ndale zanuzo musalowerere ma civil servants aonekera anako bila onekera president vice president nduna kuti apange matama ndikumene akuonekera sopono ine mkatisaka ndifuna manyazi amene wamati achose mulungu sana kulengeni kuti muzikosauka nthawi zonse timayipisa ndife amene tili ngoma amene akumanena ha iweyo usikuchokoza uli ngoma momo iwe vice president ukulankhula bwanji ndikuna kuti sindiwo pa 16 September ndikuopa siku la chiweruzo zonsezi zata siku la chiweruzo ya siku yopya abalanga 16 September na vote limena kuuzira ni muja ine sindi kuwa kuti ndikaje nawo kapena ndikabe kapena nditamirwe ndikupita kuti kujango kuti ndikakonze amene zabwere ndikamaliza ineyo sasa panga suza chibwana chifukwa soza mlola azakhala ataona kazi amene kwa mamuna opepera akakwanda mamuna osapepera banja limata ndifuna ndipange zona kuti ndikachoka ineyo basi zabwere zonguzi ya basi zabwere zonguzi amalawi alira kwa ino sopo mai amafuna isamba siku lisiku koma kulepera kusamba what is that kukakula bread mukakule bread kulepera abale muzilile noka tikasaka udyo tivutika for 5 more years ambuya kudaliseni ambuya kalenanu ziko mukabili ziko Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.